Madayo ni Apo Diyos, iti adda nga dinuminggo nga makikita tayo nga bunga iti Espiritu Santo iti panagbiag tayo. Iti bawat opportunity nga mailangaan tayo, dagita nga panagtignay ken bunga ti Espiritu ni Apo iti panagbiag tumunggal may sakit. Apo talagang makaparagsak ken mangted ti gagar ken assurance iti biag ken ministry tayo, especially kanyak may nga kabsat yung minister iti sasaw ni Apo Diyos. Nothing is more encouraging and assuring iti biag ken ministry tayo nohaan nga mailangaan. Di pa nang ilanga tayo iti bunga iti Espiritu Santo iti panagbiag iti tumunggal maysa nga Kristiyano. And we rejoice and praise God for what He is doing iti panagbiag iti tumunggal maysa kada tayo. Ket ituloy tayo ti tayo panagadal iti daytoy bunga iti Espiritu Santo. Adu pa iti mayat ken masapul nga pagsaritaan tayo ijay panagayat ngem ita nga aldaw ket ag move forward tayo pa lang hang ag move on anya kamsat ag move forward. Adu pay talaga timet nga pagsaritaan ijay love as fruit of the Spirit. Ngem data ag move forward tayo ijay joy and peace. We will take these two together. Bayat iti panagbasbasak kadag ijay adu nga subjective text ijay Old Testament may panggep iti joy ken peace. Iji especially ijay biag iti dagita tao ni Apo iti Old Testament ket they always go together. No adda iti ragsak, adda iti kapya. For example, dagijay panagbaligida kadagiti kabusor da. Ijay panagsungbat iti ni Apo Dios ijay kararagda. Ket adda iti sumaruno nga panangi assure ni Apo ijay safety da. Ket iti dayta ket iti adda nga makita tayo nga ambience ket one of joy, ragsak ken ni Apo. So daytoy nga duwa ket adda nga agkuykuyog da. Joy and peace, faith's strength to do. Joy and peace is faith's strength to do, or faith's strength to work. Nga iti pigsa iti faith nga agtignay, agtrabaho ket ragsak ken kapya. Ijay last ket inadal tayo the last Sunday. Inadal tayo nga iti love ket isu iti means by which faith works. Kuno ni Apostle Paul, faith working through love. Itayin tayo met iti joy and peace as faith's strength to do. Sapol nga da iti pigsana iti pamati tayo nga agaramid amid iti adu nga challenges pagalaan tayo ti strength tayo ni Apo Dios ket iti pakailangan tayo iti daytoy nga strength ket jay ragsak ken kapya nga agda nga agtalinaed ken dumakdakkel iti panagbiag iti namati. So our text is in Romans chapter 15 verse 13. Kanayin ito yung basahin di Galatians chapter 5 verse 22. So maybe this morning we will just read Romans chapter 15 though that ket nabasa tayo in our scripture reading, but let me read again. Jay last verse iti verse 13 kuna natoy kuna ni Apostle Paul, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. This hope, kaya ito yung hope, ngayong baga na mo lang yung verse 4, whatever was written in former days was written for our instruction, that through endurance and through encouragement of scriptures we might have hope. And sumalang dito yung hope ng ibagbaga na yung verse 12, again, and again Isaiah says, the root of Jesse will come even
will come, even he who rises to rule the Gentiles, in him will the Gentiles hope. And then, kuna ni Apostle Paul, ijay, verse 13, in this hope, the Lord will fill our hearts with joy and peace in believing. By the way, jay word nga believing ditoy, jay dado mga translation, ket in translate da nga trust. Amo tayo kapsat nga word nga faith, ket adati talo nga essence na. Jay mental assent, jay belief, ken jay trust. Ket dito yung nausar nga word dito ikabsat, ket more specific ijay trust. Yeah, so but still acceptable the word nga believe or faith, because dito nga talo are used interchangeably ijay New Testament, so that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. Abound in hope. Dito nga hope tayo kithan nga empty. Dito nga hope tayo kithan nga meaningless. Dito nga hope nga inted niya po Diyos kada tayo dati purpose na. Nga? Inted niya po dito nga hope kada tayo tano agbalin tayo nga abounding iti dito nga panawin tayo. So any view of eschatological hope nga mang disconnect iti Kristiyano iti biag na iti daytoy nga panawin or iti generation na ket haan nga healthy nga panakaammo iti namnama. Iti namnama ngayon pa ni Apo kada tayo ket pinununa iti bendisyon ti biag tayo iti masakbayan ngem iti present nga effect na kada tayo ket agbalin tayo kabsat nga fruitful ijay pamati kani Apo Dios iti daytoy nga agdama nga panawin tayo. So dito ikabsat makita tayo nga joy and peace is again joined together by our Apostle Paul. So isu na lang ti author ijay Ephesians, and joy and peace ket kanan nga pagkadwain na kabsat. Again, as we observe ijay Old Testament gamin jay jay ati met nga pang term tayo jay atmosphere iti ragragsak ket may makita tayo ijay panawin iti kapya. So adda nga agtuloy da panawin ti kapya or panang i-promise iti kapya. Ket ijay iti atmosphere iti joy. So joy and peace. So for our introduction, amok nga mos kada tayo ada kada tayo ti aware ijay controversy iti daytoy nga generation tayo ijay thesis ni John Piper may panggep iti Christian hedonism. Para kada nga familiar anya ti Christian hedonism. Iti maysa nga respected nga evangelical pastor nga tinaga ket John Piper ket nang iparwar iti maysa nga emphasis iti Christian life, iti daytoy nga panawin tayo, ijay panang i-prioritize na iti joyfulness, iti panagbiag iti Kristiyano. In a way nga, aware tayo ba, ijay Westminster's Catechism, ijay first question, what is the chief end of man? The answer na di kabsat is man's chief end is to glorify God and enjoy Him forever. Glorify God and enjoy Him forever. Gapoy jay thesis ni John Piper, binaliwan da ito, kunada, glorify God by enjoying Him. So jay enjoyment kini Apo Dios, iti nagbalin nga means taano mag-glorify tayo ni Apo. And gapoy iti kasta kabsat nga direction, iti dayta nga thesis ni John Piper aduda iti Kristiyano nga nang usisa ijay nga sursuro na kay nagado iti books nga naisurat. Napansin niyo jay billboard tayo di sango ada iti quotation nga nakakabili jay nga nagapo kay ni John Piper. We have to be most satisfied with God. Taano agbalin tayo nga most believing or most
fruitful. Ijay pamati tayo ken ni Apo Dios. So dagijay nga kapanunutan, dagijay nga thoughts, dagijay nga quotes ket adto ti kay papanan na kabsat. Hindi daytoy thesis ni John Piper. Hanta yung totally nga i-condemn daytoy gampo adda iti truths na iti sasao ni Apo Dios. Again, damit iti excesses na, that's why iti evangelical community, nagipapastors, adal sasao ni Apo, adu iti comments na. I will take one from Pastor Noel Espinosa. Kunana, love must be given more emphasis in man's duty to worship God. Iti panagayat, iso kuma iti mas maikan iti emphasis than joy. Gamin na iti panagayat ken ni Apo Dios ket mas importante, mas kumbaga mas umununa iso na. Mas importante iso na ijay panagsirbi ni Apo iti tao ken ni Apo Dios. Uray han nga naragsak iso na no iaten na ni Apo Dios agsirbi lang tayo iso na. Kasi nga kapanunutan. And so adamo lang dito nga thought ni Pastor Noel ket nakita nga adamo lang gayam ijay kapanunutan dagi du mga mapastori du mga ilili who have commented on that. May ti proposition tayo dito kabsat. Dagito nga graces iti salvation ket han dapat nga mapagsisina. They should not be taken away from each other but should be viewed as one. Ijay Galatians chapter 5 kunay di sa Saudi Apo, the fruit of the Spirit. May isang bunga. No, alain tayo di may sakit, i-separate tayo or agaramid tayo iti hierarchy keta adu ti hanga pagkinawatan ti Kristiyanos. Depende ijay lugar da nga mang view. Ijay application dagito ijay biag iti Kristiyano. Depende ijay panawin. Maawatak no apay nga dinumteng ni John Piper iti Christian hedonism, siguro gapu ijay atmosphere iti evangelical churches tatta. Ijay panag-advance, ijay influence iti conservatism nga kunada. Ijay amin nga barbarukit dakes. Or ijay spirit iti dagitoy stoics nga kunada nga amin nga nalaka dakes. Dapat narigat, dapat nasakit. Amin nga pang feel good ket dakes dapat painful tano santo mabay nga mayat kasay. Or dagi dumapay kasla dagi kapanunutan kun ni John Piper nga amin nga naimas ket dakes. No makita ka ti ice cream ket ako dakes dayta. Iti dayto nga panawin tayo ket observable talaga nga adati dakkel nga influence iti conservatism. Iti kapanunutan iti Kristiyano in defining what's evil, han nga kasjay. Han nga totally nga kasjay. Han nga jay righteous ket jay napubrika, marigrigatan ka, parparigatem ti bagim. Santo nga, oy, nalintiga. Han nga kasjay iti pana Kristiyano. Masapul nga maawatan iti Christian community nga kasjay. Siguro nga napan ni John Piper iti dakdakkel nga emphasis ijay joy. But again, mapagkukulyog tayo dito amin iti kapanunutan tayo and hanto nga agaramid iti separation kadagitoy kasimbaga ni Apostle Paul dito ket may nga bunga iti espiritu. Love, joy, peace, kindagi kadwa na pay ket bunga iti espiritu. Faith, but I would like to add this kabsat, faith being the branch that holds them all together. By understanding nga dagito nga bunga ti espiritu ket may maysa, hantayo kabsat nga dumteng iti conclusion nga uray di faith ket may maysa kadagitoy. Haan. Faith is put in a clear distinction nga daytoy faith ket may ladawan akas may nga branch kuna ni Apostle Paul by faith you as a branch ket nay connect ijay olive tree. So daytoy nga faith kabsat stands alone nga means iti justification tayo. Daytoy nga faith kabsat also is not alone in a sense nga adati nakalambitin kanyana. Jay bunga
iti Espiritu Santo kas iti panagayat ken joy and peace nga iso ti adalin tayo tatta. Babaen iti love, faith is working. Anuhan nga mabound iso na iti anyaman nga legalism. And makay-offer iso na ti acceptable nga worship ken ni Apo Dios. Babaen iti panagayat. Naman niya iti bilag na nga mangaramid ka dagitoy. Ya. No, dahil iti panagayat adda iti ragsak ken adda iti kapya. So kabsat tatangal daw kitain tayo iti ragsak ken kapya nga iso iti bilag, iso iti pigsa. Dati jay kanang Mother Carlos nga foshe. Ya. Strength or power, ya. Iti faith nga agtignay nga agaramid. So umuna kabsat ket kung kitain tayo iti joy and peace as resting in objective grounds. Joy and peace rest in objective grounds. Ano iti objective? Kahit ko lang nga i-define da iti kabsat for our advantage. Iti objective, kita amin nga in bagati sasaw ni Apo Diyos. Unchangeable. Amin nga in-establish ti sasaw ni Apo Diyos. Whether man accepts it or not, agtatarin iti suna nga pudno. Yeah? Dito jay objective. Jay iti sasaw ni Apo Diyos. Iti ragsak ken peace tayo keta it is resting on objective grounds of scriptures. Muna kabsat hanto yung talakayin in detail dagito gamin na nalalawa dagito yung arsaritain iti sasaw ni Apo, but we must meditate upon them in our life no ti relation na ijay ragsak tayo ni Apo Diyos. Umuna, the sovereignty of God. Iti soberanya ni Apo Diyos. Yeah. Iti sovereignty ni Apo Diyos ket na doday takit na i-highlight ijay pakaistoryaan iti redemption ngem no kitain tayo kabsat dito nga redemption ket lang nga redemption iti tao, but the redemption of full creation. Ijibu nga creation ni Apo Diyos. Isu nga jay sovereignty ni Apo Diyos covers all creation. Yeah? Iti purpose na kabsat ket redemption. So nga jay purpose na ket positive redemption. Isu nga ti kadagiti the tao nga nakaawat iti sovereignty ni Apo and who humbly submits ijay sovereignty ni Apo Diyos over His creation. Kita daan da kuma iti kapya iti puso da. Kinodaan da iti kapya, adaan da kuma iti ragsak iti puso da. Kuno ni Apostle Paul, Romans chapter 8, all things work together for your good, for the good of them who love God, those who await His appearing. We are awaiting the appearing of God, but it's not just us. Apostle Paul goes on to say nga kuno na even the whole creation travails. It mourns, waiting for the appearing of the great God, for the consummation of our redemption. The whole creation is awaiting for that greatest good. Dejay panangipaay ni Apo, iti consummate redemption. Iti amin nga pinarasuana nga object, iti redemption na. So, with that, kabsat, as we meditate deep in our hearts and mind, adaan tayo kuma iti kapya. Nagado iti gulo, nga mapaspasamak, iti intayro nga lubong, mababawasan ti gera, manay nayunan manin. Yeah? Uray di gobyerno tayo, uray ti prinsipyo ti tattao, ti amin nga community tayo, it does not work as we desire it to. Han nga, jay kaya tayo kumanga, asay kumang, han. And it brings trouble, ijay panagbiag tayo. And it can affect, kabsat, iti panagbiag tayo, kas may isang tao dito yung lubong. Ngayon, no, mo tayo kabsat, nga ni Apo, ket tingel na iti amin. He's in control, perfectly in control of everything, even evil, for the good of those who are objects of His redemption. Ket kabsat, may payan ko maiti kapya, kinragsak,
iti kararwa tayo. God is sovereign, iti amin nga banag. May kadwa, in a more specific nga theme iti Bible is the kingdom at hand. The kingdom at hand. Adda iti pagarian ni Apo nga madama nga agturturay. Hantayo kabsat nga panunutin nga iti pagarian ket awan pay lang masakbayan to. Ya. Iti Biblia nalawag nga ibagbagana nga iti pagarian ni Apo Dios ket addan nga agturturay. Ya. Pagarian iti ragsak ken kapya. Pagarian iti bileg ken kinabaknang. Adda nga madama nga agturturay nga pagarian. Iti daytoy kuna ni Gerhardus Voss kuna nga iti Christian faith is an eschatological faith. Iti pamati iti Kristiyano ket eschatological. Ya. Anya iti eschatological kabsat. Daytoy jay sursuro iti Biblia maipanggep iti panakatungpal dagiti maudi nga banag nga mapasamak. Kita ni-observe tayo kabsat iti New Testament. Daytoy exist, daytoy biyag tayo itata, ket parte iti panak-uncover dagiti maud-udi nga banag nga mapaspasamak. Ket iti maysa nga tema iti maud-udi nga banag nga mapaspasamak ket baligi. Ket mailangaan tayo dagito nga baligi kabsat. Gamin tapudno nga iti iyaay ni Kristo, iniyaay na dito'y lubong ti pagarian ni Apo Dios. Iti magbaga iti propetas iti Old Testament, iti pangilangaan, iti iyaay, iti Mesaya ken iti payumay na iti agnanayon nga nabaligi ken man nga balin nga pagarian ket iti maudi nga daton. Ya. Para iti basol dagiti tattao ni Apo Dios. And yes, indeed, napasamak dayta. Inaramid niya po ti nga Jesu-Kristo iti atonement. The Messiah had made the atonement, the once and for all atonement. Kuna iti book of Hebrews, once and for all he has offered up. Iti sacrifice that is sufficient nga mang satisfy iti justice ni Apo Dios. And after that, kabsat, nagungar isuna nga resurrected and forever living, eternal nga priest, iti daytoy nga tulag iti panakapakawan iti basol tayo. Han tumatay niya po iti nga Jesu-Kristo. Agnanayon isuna nga si bibiyag. Agnanayon isuna nga priest tayo nga mangitakder ijay indaton na nga pakapakawanan iti basol tayo. So upside adda iti naidaton. And then adda iti panakapaksyat iti basol ken ipapatay. Ya, adda makita tayo daytoy it has been overcome by the message of resurrection. Isu nga idi adu iti mang dadadael iti message iti resurrection ijay Corinth ken ijay Thessalonica ni Apostle Paul ket talaga nga very bold isuna nga mang confront kadagita nga false teachings. Gamin pudno iti resurrection. Ada iti resurrection nga napasamakin kanya puti nga Jesu-Kristo ken ada iti resurrection nga masakbayan. But kabsat jay panag-resurrect niya puti nga Jesu-Kristo ket pakailangaan tayo iti kinapudno jay masakbayan. Gamin adda iti first fruit from the death, from the grave. Nya puto yung Jesu-Kristo. Inabak na iti papatay, binayadan na iti basol, inabak na iti basol. Iti Romans chapter 1 verse 3. Dahita ti introductory point ni Apostle Paul, ijay believers ijay Rome. Ani Jesu-Kristo. Kita in the spirit of holiness, ket nagungar, manipod ijay ipapatay. Kuna natoy, concerning his son, who was descended from David according to the flesh, and was declared to be the Son of God in power according to the spirit of holiness, by his resurrection from the dead.
Jesus Christ our Lord. We can declare, mabanito nga i-deklara kabsat, iti may nga puso nga napunuan iti daydayaw, nga ni Jesus, iso na iti Kristo, ken apu tayo. Ya. Kami napanekdekan, mabanti panagungar na, nga holy iso na. Inabak na iti ipapatay, ken iti basol. And then, there is the new creation. At da iti panakarugi iti baro nga parswa. Familiar tayo kabsat, just 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man be in Christ, the new creation. So at da iti new creation. And kuna niya po, kuna ni John chapter 21, kuna na hearing the voice of Christ, kuna na, behold, I am making all things new. I am making all things new. At da nga madama, iti baru, nga panaka paraswa. Yeah? We are being made anew. Maparaswa, nga baru. Dagiti objects, iti redemption ni Apo Diyos. And then, may sapay, maudi, ni Kristo ket King. Christ is King. In Ephesians chapter 1 verse 20 to 24. Ephesians chapter 1 verse 20 to 24. Kuna na to'y verse 20 to 24. 4 verses. That he worked in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places, far above all rule and authority and power and dominion, and above every name that is named, not only in this age, but also in the age to come. And he put all things under his feet and gave him as head over all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all. So our Lord Jesus Christ is sitting on the throne and he is ruling, not just in this age, but in the age to come. Awan iti promotion nga mapasamak to masakbayan iti kingship niya po tayo ng Yeso Kristo. The expanse kabsat, iti dominion na is growing. Ngayon kabsat, iti panakabalin na ket absolute. Nga, he is ruling as King. Iti apo tayo nga Yeso Kristo ket agturturay nga ari. Sovereign niya Apo Diyos, kinaday ti agdama nga pagarian na. And may sapay kabsat, the kingdom consummate. The kingdom consummate. This is the blessed hope na kunay sili sasao iti Apo. And so, we shall ever be with the Lord. Aday ti namnama tayo kabsat nga nabakna. Ngahan nga ag-fail. Without fail. May isa nga masakbayan nga nabaligi. Kanya po tayo nga Heso Kristo. Dagitoy kabsat kita natalged nga pundasyon iti nga mangipaay iti kapya kada tayo. Ken ragsak kada tayo. Kasi natin makita tayo di Old Testament. Basa kayo di Old Testament. For example, di pakistoryaan iti nation iti Israel as the covenant people of God. Yeah. Kararagdapay lang. Kuna ni Apo Diyos, agragsak kayon. Apay, gamin. Hampay lang nalpas di gera, ngayon kuna na, nangabak kayon. So, adapay ti gera nga labanin da. Ngayon kuna ni Apo, nangabak kayon. Adati kapyada, adati ragsak da. Kapsat kasi jay mo lang, iti pakilangaan, iti pamati tayo, kapsat tata. Jay, kingdom at hand is inaugurated. Yeah, it was brought in advance. Iso nga addan nga agturturay tatan ti pagarian ni Apo Dios. Ken karkaro pay kabsat. Iti greater glory na. Iti panaka-consummate na kabsat. So anya iti point tayo ditoy. Christian joy or joyfulness and peacefulness
is not a personal, it's not a personality, it's not personally, it's not personality dependent on one's temperament. Ya, dadi binasak idi nga dadi temperament iti tao kuna nga umad-ado ang kuning palpas imbati kun. Ya. Aglalaok ang complicate metten ya. Iti Christian joyfulness and peacefulness kitaan nga personality. Ya. Han nga genetic personality. Ya. It is a part of the new creation, born of the Spirit, that is grounded in the firm foundation of the gospel of Christ. Ito iti, magapuan iti ragragsak tayo kabsat. Ya. Itirik nato yung baliw-baliw. Ngayon iti pundasyon na, haan nga agbaliw. Ya. Daiti nga pundasyon na, iso ti wagas, iti Dios, iti Espiritu Santo, nga iti daito nga ragsak iti Apo kita dang agtatalinaid kada tayo. Ya. Hante lang lipatin iti ebanghelyo niya puti nga Jesucristo. Hante nga lang lipatin iti kinapudno iti kasasaad tayo kanya po tayo nga Jesucristo. Kaya may kadwa ken maudi kabsat nga puntos tayo kita ang outline point tayo is this: joy and peace flourishes in subjective reality. Joy and peace flourishes in subjective reality. Anya met subjective kabsat no, objective ket dagitoy dagijay outward dagitoy scripture nga imbaga ni Apo Dios nga agbaliw uray anyaman iti panunot iti tao or reaction iti tao towards it ket nga agbaliw jay subjective met kabsat. Daytoy met dagijay banag nga adati kay ipapanan na kada tayo as the subject. Ya, datayo nga kas sarsaritain iti sasao ni Apo Dios. Ya. Adaan tayo iti daytoy nga panawin nga inted ni Apo Dios. Adaan tayo iti daytoy nga realidad nga inpaay ni Apo Dios. Hantayo nga masapol nga agbiag iti maysa nga illusion. Or hantayo nga ag-imagine iti maysa nga false nga reality nga pagbiyagan tayo. Ya. Ajay uso tatang ibagbagada nga multiverse, multidimension, parang motivated ata yun ng mga superheroes ng mga Marvel movies Pero isa lang ang reality natin, kabsat. Yeah? At yun yung binigay ng Diyos sa atin. This that we have. We cannot escape it. Yeah? Hanto yung may escapean dagito eh. Yeah, ang mga kabsat, maramidan tayo nga agbiag nga nabaligi, makaipadayaw kay ni Apo Diyos, ken fruitful. Babayin iti bileg, panakabalin nga ited ni Apo Diyos kada tayo, ijay kapya ken ragsak nga ipapaay na kada tayo kabsat. Muna, joy in our happiness. In happy moments, we rejoice ken ni Apo Diyos. James chapter 5, verse 13. Kuna niya James, dagiti naragsak, agkantada. Yeah? Dagiti naragsak, agkantada ti himno, agkantada ti spiritual songs, ag-celebrate na ragsakin da. Iti kinaimbag ni Apo Diyos. No, ada tayo iti naragsak nga sitwasyon, ti panagbiag tayo. Ma-cherish tayo, dagita nga naragsak nga sitwasyon. Because of the joy that God had created in us. Gapo ijay ragsak nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Hanlang kadagiti naragsak nga panawin ti panagbiag tayo. Even in our sicknesses. Ijay 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Kuna ni Apostle Paul, kuna na kini Apo Diyos, in a sense, mapanak ijay Macedonia, I am going to face noble people, learned, educated people. Dito'y Asia, okay lang kastoy ti itsurak, kastoy ti kasasaad ko. Most of them are barbarians. Yeah?
Ngem tata mapana kadagiti Greek, they are more elevated in their status in life. So nga ti prayer na kuna na Apo. Dahito nga thorn of the flesh, remove it away from me. Ngayon kuna ni Apo Diyos kanya na, my grace is sufficient for you. And in 2 Corinthians chapter 12 verse 9, makita tayo na niya ti respond ni Apostle Paul, kunana, I will therefore take more gladly dagitoy weaknesses ko, dagitoy sicknesses ko, dagitoy ailments ko iti biyag. Nga, I will take it more gladly. Gamin kunana ijay weaknesses ko. Ijay dagitoy nga rigat ko. Ket mas karkaro nga mai-glorify, ket mai-magnify ti panakabalin ni Apo Diyos. So kabsat, pagalaan ni Apostle Paul iti pigsa nga mang extend ijay evangelical mission na kadagita tao nga naurnos ti panagbiag da, educated da, civilized da. Kasano na nga danunen isuda iti kasasaad na nga kuna iti historians nga jay sakit ni Apostle Paul ket sakit ti mata nga dadadaeli na di entire nga langa iti rupa na. Siguro kas na nga mag-agasan nga kwa nga anya di sakit ti mata tayo di sore eyes. Yeah. Kuna ni Apo Diyos ikatem ko maato Apo. Imanan katen ni Apo. Yeah. But pagalaan na iti strength nga mangitungpal ijay ministry ngayon pa niya Apo Diyos kanya na. Yeah. Kuna I will take it more gladly. There is joy. Uray iti dagito nga dire nga circumstances iti panagbiag tayo. Dagito narigat na sipnget nadadagsen nga circumstances iti panagbiag tayo at dalatta iti mabirukan tayo latta diragsak ni Apo Diyos. Gamin hanga mapukaw dayta gamin permanente di source na kabsat. Di ground na kit natibker agtatalinaed. Yeah. So that even in James chapter 1 verse 2 there is joy over our trials. Kunana di James chapter 1 verse 2 and 4, brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations. When you fall into trials, iti panagbiag ket adda iti ragsak ni Apo. It even flourishes even in trials. So that in rejoicing in the faith ken ni Apo Dios iti panawin iti sakit ken trials. Ket adda nga mas mai-clarify tayo, mai-pakaawat tayo iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Mawatan da iti panakabalin ni Apo Dios. Yeah? Ada tayo di kunada nga cancel culture. Nga iti remedy iti tao ket immediate nga panag-cancel kadagiban banag that will not make you comfortable. Yeah. Uray iti Christian community dati kasjay. Dayjay spiritism. Kayat da nga cancelen iti sakit, cancelen iti kinapubri, cancelen iti banag nga negative. Yeah, kanada no maawan dagitoy ket the Christian can now live a more fruitful life. But hanga kasi ti bagbaga ti sasaon ni Apo Dios. Diragsak ngayon paay ni Apo kada tayo nga haan nga mapaksyat iti kabuso. Ket isu iti mangited kada tayo iti pigsa nga agbiag in the midst of trials. Tano iti panakaitungpal na dagitoy ket mailangaan ti panakabalin ni Apo Dios, and we rejoice in God and others will see God. Babaen iti bilag na iti panagbiag tayo. And so last Beatitudes, Matthew chapter 5 verse 13 to 15. In series tayo lang dato idi, so we will not go back to it in details. Ngem word nga blessed ijay which is eulogetos ket may isang concept iti joyfulness ken peace. Jay blessed eugoletos. And jay verse 12 jay rejoice kunana therefore rejoice. If these people will do these evil things to you kunana rejoice.
Ag-rejoice kayo, the word nga kairo, from the simpler verb nga kara, chara, joy. Chairo is to rejoice. Agragsak kayo. Dito jay subjective kabsat nga pakiladawan di kinapudno iti ragsak ken ni Apo. Agragsak kayo. Even if the world will misrepresent you, they will say evil against you, they will persecute you, gapu iti panagayat ken ni Apo Dios. They will look at you nga kaskasang or something kasang narugit iti daytoy nga lubong. Rejoice kunan ni Apo tayong Yesu Kristo ijay verse 12. Agragsak kayo ken ni Apo Dios. Gamin iti eulogetos, iti peace ken joy, jay fullness, jay blessedness you. Ket secured ken adda ken ni Apo Dios. So iti point tayo dito ikabsat, a joyful and peaceful heart will excel in hard times, and it also celebrates in good times, in all the goodness of God. Mailadawan na iti kinaimbag ni Apo Dios iti amin nga circumstansya. May sapay kabsat, the joyfulness and peacefulness becomes our strength to be fruitful even in trying times. Kabsat, especially na kayo nga young people, iti kaduan, iti happiness, nga makikita nga iti happiness, iti young people tatakit, acquainted, ijay internet, social media, or something to do with devices. Ijay ti pakragsakan ti ubing tatay, no? Ikatem di ay, their world will crumble. Is that true? Yeah. Ay nati nakatakdiran iti ragsak tayo. Yeah. Yan ba ay totoo? Yan ay isang bagay na kailangan nating pag-isipan bilang mga Kristiyano sa ating mga buhay. Nasaan yung ating kagalakan? At kung ating kagalakan ay wala sa Panginoon, masapul nga kitain tayo manin, i-refresh tayo manin, ijay confession tayo, iti pamati tayo, kanya po tayo nga Heso Kristo. Yeah. Ket numay na dati panaglamis tayo, ti panagayat tayo kini Apo. We have to repent and go back to our first love. And then, dito nga bunga ti Espiritu, this Spirit's work witnesses to our assurance of faith and the truthfulness of the gospel. So nga, pakiladawan iti lubong, iti bileg, iti pagarian ni Apo Diyos. Ijay kapya, kinaragragsak, dagiti namati. Pakay, kasano tayo nga itungpal, dagiti mandate ni Apo kada tayo, in a spirit of gloominess, haan, kuna ni John Piper, iti Kristiyano dapat naragsak. In the power of the Spirit manifested in our peace and joy, even in hard and troublous times. So habsat, sapay ko mata, dahito ikit may cultivate, pay nga, karkaro iti panagbiag tayo, iti kapya, kinaragsak, iti Apo. Dapat nga, agdumog tayo, habsat, iti panagkararan. Apo Diyos, agyamang kami, kada kayo, iti kinapuno Apo, iti sasauyo. Would you continue, O God, to speak to us as your people, and ipayo Apo iti bileg, iti panakaitungpal, dagiti Apo Diyos iti panagbiag ni. Payo mo Apo Diyos iti parabor, so that we'll be able, O God, to observe and cultivate dagiti Apo nga graces mo iti panagbiag ni. Ano Apo, makita mi nga iti ragsak mi indeed ket kada kayo Apo Diyos. Ken iti ragsak iti lubong nga temporal ket adu iti ibunga na nga sakit. Ken parigat iti konsensya ken riknami Apo Diyos. Sapay kumata iti dagiti bilin ken trabaho nga impayo Apo Diyos kada kami kita maitungpal da
gapu Apo Dios iti kapya ken ragsak nabak nang iti panunot ken puso iti tumunggal maysa kada kami Apo. Giamang kami Ama daytoy iti dawaten kararagmi tinagan ni Hesus Kristo. Amen.